Ua whamaloa fua ai lau o maua. Whatalofoa, maofo folo whatu sa moaia. I suafo Yesu Keriso le whaao le kālesia. Ai o maia, si o tātou tātua i le atua. O lo whatautari o tātou loto i le ari. O ia lava lo tātou whusoasoani, ma lo tātou tarika. Le ari i runga ia tei mātou lo o lofa. Te pei ona mātou wha moe ia te oe. Se o tātou te tālo mo le ngāpa ia. Lo mātou te mai o i le rangi. E pa ia ma siri ese lava lau fio. O malei fua mai loa tunu i le manuia, i le nei tae au fōu. Ma o mātou poto au ai mai, ma sauni mo le lei sauni ngā rotu. Se i o mātou vivi ma whamanuina lo suafa pa ia. Ai la mona ina pea la mātou whātou waa ma le matiwa whare nāna. Lea o mātou kurunau nau ina ai le au ai mai o logo nāna pa ia. Na te pāpatiso ina o i mātou uma taito tasi. Ma ia whai ai le nei sāninga i le awa ma le minga o tele i lau fio. Ma ia iku i le whāsirisiri ina o lo lawa vi inga. Fiu maia ngāna pai ai. O mātou ole ma wāla o ai. Awa ia Yesu Keriso o mātou ole i ma le whāo. Amen. O le whaitawina o le tusi paia. Ua au whamaina le tusi whaitau mone ne iaso. Le tusi whasinuala le au tanu whai o le kāresia. Mai le whera inga whou, tala le leina tusia e mātai o irono mtāu koe luas fuman whā. O te whaitawina mai le whaiu koe whās fuman lua. Le whaangata e le whaiu koe limas fuman tasi. Whaafonga maia, wafiona pa ia le atua. O lea ia o tau mātau ai, o wātou te nei loa po le whiaso i sa wai loa o tau ani. Ia o tau i loa le ni mea. Anei loa le matai o le aina po le whia i tupo i sa wai le loa. Po ua na leo ina. Ai lea tukua e ia o na whare ia e ia. O le mea lea i o tau na fusani ai. Wāla i tu waso tau te le mana tunatu ai. E sau ai le atari o le tanata. Wai fwai le o na whamaoni, ma le mawhawha. Ua tofia rona li e pule i ana o. Ia watu lato me ai ona i tu waso. Amu ia rea a ona. Pea saura na matai e mau o ia o rofa pea o na whai. E moni, o te whai atu i ātou tō. E tō whio o ia pule i ana me ono. Ai a whai e whaifo lea o ana le ana i ona loto. I whātu ai mai i lori. O na whasi ai lea ia i ona uso a ona. Wa ai whai mai inu whatasi mai inu i ona. E sau lava le li o lea o ona i le asa e le whatatari atu ai o ia. O le itu waso foi e le ino ai ia. O na matua whaasala le ia te ia. Ma vatu ia te ia o na tofi whatasi matangata whaafiane o tonu. E iai le tau whaitani a ue ma le lili vau o nifa. I whamani a tene mai le li. E ala e tātou whaitau ma whanamolo i nisi o ana whiona pa ia. Ma ia tu mawatu ia te ia o lona lava vinga. Nei mai maso malava. Amen.
O le launga le suafa o le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. O le amoa sa matunga mo le nei tae au, mai le tusi sa o whaitawina. Ma tai ono na tau koe le uasifu ma le wha, a o le whai upe whaasifu ma le ono. O te toe whaitawina. Amu ia lea au auna, pe a saura ngā li e mau o ia, o loo whapea o le whai. Blessed is that servant, whom his Lord when he cometh, shall find so doing. O le manatu o tū le nei asu sā, wha ma ono sai pea. Be honest and always be patient. O le matau pule nei a lua sifu ma whae pēna whamawina e mātai. O le launga e sui lunga o le maunga o liwe. O le Olivet Disclosure. Discourse. Sa awe whatasi o na so o Peteru, Iakopo, o Ioane maane te re. Ua walo i aia le keriso le whatafu na ina o le malu malu i Jerusalema. Ai maise o le whaalinga, po walo anga i le matautia o aso amuli. Ma le whatafu na ina o le lalonangi. Manatu o i tōnu alea. Wa ala ai le au ngani mai o keriso i le lalonanga. Ma le au kerisiano o whātuatua. Wha maoni, ma ono saipea. Ona lona lofa mo i tātou. Ia tātou sauwhanga lava i le ola e whāpapau. Whai o koe whāsu ma whāra tāu lea sa whaitawina. Whai mai o le mere e o tau nofu sa uni ai. A wā o le aso tau te le mana ki natu ai. E sau ai le atali o le tangata. Whai mai whai nisi a whionga ala tātou ri. Ngā ruloe manu o au. A o mai na ponsa. Wana le ma whai leo na toi whai o se ngā rema. Wha maoni, ma ono sai pea. Wha tāwai na tiute ma whai o tu tofi ai le soifua a mareola. Aua le whiu o fie. Aua whai le whātanga whai. A ia au nā ma le wha maoni. O loo sila fufonga alofa o lele. I le tau mawhai, mono tātou wola ngā rue. Aua tātou te manatu. Sa i longa e sau e matai o na whatoa minoi rea. Tau tua, ma whina whinau mo mea siri. Ono sai, mga lue whamaoni ma le le whalongolongo o tīngā. Sa moae, tātou te leiroa lei tu aso e sau ai le atari o le tangata. A o upo le pese a le kālesia. I o tātou whaamarus. I oe, amuia lea alona. Pe a sauro nā li, e mau i o ngā lue pea ma le whamau. Ma sani tātou i le whetu le ni mai i teini. A mata o se ati nae e pōsi whamoe moe. E pulu lima whatas, e o pongi whatas, ma le naunau tainga i a tupu maola lea whamoe moe. Ai lutia lo i pe au vane ma whainga tāo le.
solo muliro. Ia tau ia o se tua lalo. E leo le amatala, a o le tau numu. Mai lava le te nese sa ia paia le tusi a whaari. O le tau le nā le leima le anga e wha au pēr. O le awa na wha mahoni, ma ona sa ia whanata. E mau pēr le tō vai. E mātāwa ai le whātamala. E whamoemoe le atua i lana manulau ti. E le nei mea umana te whai. E manuia foi longa taui mai ona mutai. A ore au auna o apo e le whili mana. Tāras. Wa leo ma tasi le futia. Ma le whamoemoe a lofa o le matai. Maua loa ula futi futi. E maua na taui, ma le whaasawa whaatasi ma tangata whaafiame tonu. E ai le tau whaitani a ue, ma le lili wau nifu. Io e sa moae, le atunu pele. E le nei le tau i o le aona whamaoni. Au Yesu Keriso la vaia, na auna lava ma whaia le whina ngalo o na tama. I lunga lava o le sa tau nei e whenta laia. Ua tau. Mo ua nofo tuku e whaama. Amen. O la tātou pese, i le viinga e lua se lau se furu mani lua. Lua se lau se furu mani lua, le viinga o le atua tātou te pese au. Let us
ma momoli atu isi o tātou manao I luma o le tua. I o tātou ifo ma tāno I le tua. Le tua mama nai, o le tua la wai o le alofa tunoa ma le alofa mutu vale o malawa. O whawai la o fio le mano tuto tasi o Samoa. O la o fio lava e mai le vavau se ia o I le whawavau. O whawhatai o whamalo I lo alofa ma lo wanga I lei. Ia Samoa maona tangatani. I le umarei fo mai le manuia ma le mano si whawhawinga I le nei tai a fōu. O whawhatai o I manuia tiute sa whenga iai lo atunuku I le nawa yaso o atuana iatu. O au nanga I le tawhitonu, o Samoa mana na whainga mao, maona whainga masani. O le whawhala tulu ia, mga anuwe na whaiwhai pēr ma le tāra ino o lau tala le nei so se kāne sia kerisiana I Samoa nei, mātunu o e mamau. O company tu maoti, whapere tangata malana e tau antiae. A o whamalo tau taita mau. Mātou te whawhatai o no manuia, o so sia malau tamau a inga sautu o whawha. Ua e whasoa mai pēr I le aso ma le aso. Ua inu mania ai o mātou ngā wala I le tausinga I le tino, le mafo whau atoa ma mea alofa a whare lana. Whawhatai mo lau tara le nei, o le whea tau longolongo, ma whamanatu mai pēr ia I mātou le tala le nei a Iesu Keriso ma le whaoratanga. A o le whasoasoani mai o luanganga pa ia, e whamanosi au I taimi mātou te whawai vai ai ma tau solo muri ai. Whawhatai ta mai lau tusi pa ia, o iai o upu o le ola. O au whionga e tōna tau ai o mātou ola whalenanga. Whawhatai ta mai lau whamano longa ma lau tausinga I nei o mātou tua āsi na sina, ai mai seo nai whanau lau waoa. Siri na mātou whawhatai o no le whaolotanga, no whaina mai mo le narorangi o sawa. Le soifua ato toa Iesu Keriso, lo lawa alo pere to tasi. Na mariu ma whalawa awai le sātauru. Ma toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ua mawai e mātou le leinga malaru fio. Pe au mātou talitonu ma le whātua tua ma le salamomoni. Ia tūmau atu I lau fio le viinga, le whamanu ma le whanetanga. Nei māsa uma se ia o I le whakawau. Au reinga ngana I mātou I se upu. Tau atu I lo mamaku o mātou se ma usala. O le whasi whonga fwoi atu mātou atu nuku, ma lau whanau whatua tua. E I la ama pōna. Au o le ai lawa sa me lilo I lau sina whangapa ia. Le mātou whatu ese, se e alofa whapale pale mai. Mai a hui māngalo I mātou umai le tōtu pai o Keriso. Na whamaringi ina tongi o ai o mātou umsawa. Le atua whawhonga tāwai. Unau lau whio ai malia ai o mātou manao. Mātou talo, mō sa mō malo na tāwhatoa la na whainga malo. Whaaloko tere inau na tātai mai a pūlea ma le tonu ma le whamau. Whamanuia lau whio I le au malo ma la na masiofu. Le whono sui tau whia ma le whatua.
alo fangia e kalesia keresia no umai le atunu. Ai mai se ngā ruenga tālai atunu e mamau. Whamanaina ngā ruenga fola la whai ngā ruenga tutofi o le tawa le lei. Mātou tāosia e o mahi. Mau ai mawhutiana o le tino, ma whātau toni e mahota ma lawa. Ane ngā tai lea mahota ngase ma whane mahi. Oi lawa pupua ngā tia i le nei tai au. Le apurusia o tō whanga ma le whala efu. Se ea le nei ta mā, ma whaa tō toina le marosi. Awa tiute ma whainga o whātaritari mana. Mātou te tala foi mo nai whanau. Se ea o whafo ai le poto ma le ata mai. E leo le poto e whawhete i nai. A ia i loa o na maua. Le toa ma le ata mai e awa ai ma mataku i lau whiu. O tiute ma whainga whengai molo o tunu i le nāwa i aso o tawa mata. Tapua o ina le ola na sanga le mui o waolofa. Ma ia tawa oto me uma i le manui o lau whiu. Le alola tala le leiri le aso. Ia tō whasi le taua o whale anama. O nisi o mātou te talo. A tasi, ma te talo nilo i roto ma whamoe moe o lau whanau. Mātou te ofo i nātu. Whaia pei ai o lau lava whinamala. Ai leo mātou. O leo ngā mana te talo lea e ala ia Jesu Keriso. Lea li mane whao. Aura manuia mana while mua lau whio lea tuara ta mā. Lea lofa sisi leso Jesu Keriso lea li mane whao. Ila mana mahutanga le mo tusia ma lau lawa ngā paia. Tu mai le nungo sa moa mai mātou uma. Ma le au kerisiano i le lalolangi atoa. Nei māso malama se i o i le whāwau. Whāwau. Amen.